Standby na po. Diyos marinaldo po sa tuyag gabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan, ang ikatulong Domingo kang Enero, asin sa tuyang pinagseselebrar ang kafiestahan ni Santo Niño. Kaibakan sa itong mga personal na intensyones, ang misang ini dinudulot bilang pasasalamat kang Decena and Liantero families, thanksgiving, and the special intentions of Matias family, thanksgiving offered by Rene de la Cruz and family. Prayer for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez, and prayer to pass the licensure examination of Jerome Rodriguez. For safe and good health of Viel Maria and Gerald Jodor Rodriguez, Carmen and Corvin Joseph Bunyag. For divine guidance, good health, and financial stability of Arnaldo II, Cindy Maria Faye Donna, Jerome, Arnold Corby, and Michelle Angela, offered by Binang Bunyag. Petitions for Prado, Decena, and Liantero families, offered by Bibi Decena. Prayer for the souls of Father Luana Arcia and Sol Saez, for all the souls and dead members of CRC and LLFCC, for the soul of Arnaldo, Arvin, Arnold, Maria, Alfredo, Exonias, Angelica, Jose, offered by Binang, for all the souls in purgatory, offered by Liantero and Decena families, for the souls of Perfecta and Avelina, Rufino and Brehida, and for all souls in purgatory, for the souls of Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, Hineba, Rolando, Melicio, Margaret, offered by Carlo Botor, for the souls of Ronabi and Roberto, offered by Vanji Alano, and for the souls of Lionel, Rodolfo, and Rosalina, offered by Ening Lombria. Sa gabos na nagdulot, salamat po. Ang devosyon kay Santo Niño, iyo ang pinakaenot asin saro sa pinakabantog sa Pilipinas. Kan si Legazpi nagduong sa Isla kan Cebu kan 1565 saro sa mga soldados niya nakakuanin imahe ni Niño Jesus. Tinutubodan ini na iyo mismo ang imahen na tinaon ni Magallanes sa agong kandato kan isla kan siya binunyagan. An imahen ngunyan inaarang sa Basilika kan Cebu. Sa mga Filipinong Katoliko, ang banal na ninyo, tanda kan Diyos na harani sa gabos, asin madudulok na daing takot. Ang devosyon, nagtutukdo kan virtud nin simpleng pagkabuhay, pagkamakkinuyog-kuyog, asin pagsarig sa Diyos. Siring man, ini nangangapudan nin pagiging disipulo, asin mamumuton sa paglingkod sa gabos. Ang selebrasyon niya tungunyan, panginginotan ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos, asin mo og mga awiton an awit sa pagpuon. Nadaging makakaagaw, tunig kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaging makakahanap, kami sa imo pinahuli. Bunga
mga magdurugang sa imong karon, pagtubod namo Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangnan, maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, pinapamuraway, pinapasalamatan mi ika, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hadeng langit mon, Diyos amang makakamang. Kagurangnan aking bukong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa tukan Ama, kahiraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan hurog, kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan,
ang butong mong aki na ipinangaki sa mga kapanahunan, nagpakumbaba kan sa diri bilang aki sa Nazaret, asin nagpasakop ki Maria asin Jose. Warasan na kami makanood sa iyang paarog na magkuyog kang kabutan mo sa gabos na bagay, asin nagagalang sa dignidad kan gabos. Maglingkod kami sa mga tugang ming dukha na may bukas palad asin mabuot na puso. Huli kay Jesucristong kagurang na nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Sa babasahon ngunyan, kita pinapagirumdon na magsarig sa liwanag, tanganing madaog ang kadikluman. Ipinapasabot na pakusugon niya to ang paglaom, asin pag-umawon ta ang Diyos, ninhuli ta ang liwanag, na yaon ki Kristo, masirang sa sato, siring sa kaagahan. Hinanyugong po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan, naglalakaw sa kadikluman, nakakahiling ni dakulang liwanag, nagliwanag sa mga nag-ierok sa daga, na pano nin hararom na diklom. Pinaurog mo ang sa indang kagayagayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan, nauugma sinda sa imong atubang, siring sa mga tao na nauugma kun panahon nin pag-ani, siring sa mga nauugma kung binabara nga ang mga sinasamsam. Huli takan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakagabat sa iya, ang pamakol sa iyang abaga, ang min pagsakit sa iya. Huli taan gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, natutumtom sa dugo, tinututong asin tinutunaw kan kalayo. Huli tasarong aki namundag para sa sato, ang kahadean yaon sa iyang abaga. Ini ang ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkoran, prinsipe nin katuninungan. Mahiwas ang sa iyang kahadean, na sa katuninungan na daing katapusan, para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas, asin pinasarig sa katanosan, asin kabanalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Amnan hadi, magayagaya ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. An kagurangnan hadi, magayagaya ang daga, magugma ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Panganuron asin dagom sa palibot niya, ang tama asin tanos na patugmadan kan sa iyang trono, kalayo maglalakaw sa atubang niya. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. On sa palibot ang mga nagilaban sa iya, inilawan kan sa iyang kikilat ang kinaban. Naghiling asin tinatakigan ang daga. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. An kabukidan siring sa taro, natunaw sa atubang kan kagurangnan. Sa atubang kan kagurangnan ang bilog nga daga. Ipinapamareta kan kalangitan ang sa iyang kasuriputan. Asin nahilin kang gabos na banwaan ang sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro.
Si Kristo, iyo ang liwanag sa kadikluman, nagikan sa Ama, na suminirang sa daga, tanganing tawan kita ning kaliwanagan, nin isip, asin kadunungan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdom na maglaom asin magsarig ki Kristo bilang liwanag. Hinanyugon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawon ang Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, iwinaras niya sa diyan ki Kristo ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Bago linalang ang kinaaban, pinili niya kita. Pinili niya kita diyan ki Kristo, tanganing maging banal asin daing digta sa iyang atubang. Pano nin pagkamuot, tanganing maging mga aki niya, huli ki Jesucristo, susok sa iyang karahayan buot, tanganing umawon ta ang kamurawayan, ni sa iyang grasya, ang sa iyang grasya na balaog sa diyan na sa iyang namumutan. Kaya, puon ka nabaritaan ko ang sa indong pagtubod ki Jesus na kagurangnan, asin ang pagkamuot na sa indong ipinahiling sa gabos na mga banal, daing untok na kamo sa kong ipinagpapasalamat sa Diyos, asin kamo sa kong ginigirumdom sa sakong mga pamibi. Itaulugod sa indokan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, Ama nin kamurawayan, ang Espiritu nin kadunungan, asin pagkasabot, kung ano ang ipinapahayag, tanganing tunay siyang mamidbiran. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano na ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang ipapamana sa mga banal, asin kung ano ang kadakulaan kan kapangyarihan na ginagamit niya para sa sato na nagtutubod. Tataramon kaan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Jesus nagpahiling man nin tunay na pagkamuot sa mga aki na naging saruman na aki. Ipinapasabot sa tuya kan Ebanghelyo na dapat niyatong pag-arugan ang mga aki na may kalinigan nin puso. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa sa banal na Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na ito, nagdulok kay Jesus ang mga disipulo sa pagsabi, sisay ngunyan ang pinakadakula sa kadean kan langit. Nagapod siya sa iya, nin sadit na aki, pinatindog ini sa tahaw ninda, asin nagsabi, Amen, nagasabi ako sa indo, kung day kamo magbirik,
asin maginsiring sa mga sadit na aki, day kamo makakalaog sa kahadean kan langit. Kaya an si Sayman magpapakumbaba siring sa sadit na aking ini, iyan ang pinakadakula sa kahadean kan langit. An mag-ako sa sarong sadit na aki na siring kaini, alang-alang sa ngaran ko, sako nag-aako. Mag-ingat kamo, na dainindo hamakon ang saro kaining saradit. Ta nagsasabi ako sa indo, na sa indang mga anghel sa langit, danay na naghihiling sa lalawgon kan ama kong yaon sa langit. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Si Leo Boscalia nag-istorya tungkol sa pa-contest na kung saan siya ang nag-judge. Ang katuyuhan kan contest na ini is to find the most caring child. Tanganing mahanap ang sarong aki na talagang may pagmakulog. Asin sa contest, ang nanggana sarong aki na 4-year-old na ang sa iyang neighbor sarong gurang na lalaki na nagadanan nin agum. Kan mahiling niya ang gurang na naghihibi, ang aki nagbalyo sa iyang neighbor na gurang ining lalaki, asin nagpasakulo sa gurang. Kan hinapot siya kan sa iyang ina kung ano ang sinabi niya sa gurang na lalaki na naghihibi, sabi niya, mayo man po akong sinabi, tinabangan ko lang siyang maghibi. Sa kapistahan kan Santo Niño, mahiling yato ang kapangyarihan kang sarong aki, bako ninhuli kan sa iyang kusog, kundi ninhuli kan sa iyang kaluyahan. Kaya, ang kapista ni Santo Niño, sarong challenge sa satuya, na mahiling ang mga bagay susog sa paghiling nin Diyos, bakong sa paghiling nin tao na minatapos sana sa kinabanon na bagay. Ang kultura kan mga Hudiyo, astangon yan sa satuyang kultura, nagtatao siyang doon sa kusog, kapangyarihan, kompetisyon, impluensya, asin pagiging sikat. Pag sikat ka ngunyan, YouTuber ka, kadakol kayan ang income, lalo pag may advertisement na. So kaya, ang mga disipulos, dahil nadlubos maisip na ipinahiling sa inda ni Jesus ang sarong aki, kan sinda maghapot, si Isay ang pinakamakusog, si Isay ang pinakasikat. Ang simbag ni Jesus, hilinganin do ining aki. Unless you become like children, you will not enter the kingdom of heaven. So, ang punto de vista, bako ang pagiging onesente kan aki, kundi kan kaluyahan kan aki, na dapat madara niya to sa satong relasyon sa Diyos. An aki na nagpasakulo sa lalaki, nagmumundo, hulitan nagadan an agum, sarong halimbawa kaini. Siguro kung yaon ako duman, kadakol na akong tinaram, kadakol na akong inadvise sa lalaking gurang. Baka magsabi ko, ay pabayain na sana, tamalipas na sana yan, arog talakan ang buhay. Pero an aki, nagpasakulo sana, tinabangan niya sanang maghibi ang lalaki. Tano ta siring kaini? Dahil kadakla na beses sa satuyang sosyudad, masyado tang pinapahiling ang satong kakusugan. Pinapahiling taan satong kapangyarihan na dapat makusog kita sa gabos na problema. Sa posisyon, dapat may kapangyarihan kita. Kaya medyo dipisil na tawantang doon ang satong kaluyahan. In fact, tinatago ta ang satong kaluyahan, habutang maaraman kang iba ang satong kaluyahan. Tabaka samantalaon kita. Sa henerasyon ngunyan, kadakol ang nagmamawot na maging kompleto. Sabi kayan, kadakol ngunyan ang nagsuffer ning depression, bako ninhuli sa kaluyahan, kundi ninhuli sa kakusugan. Takno.
Dahil sa panahon ngunyan, ang mga jóvenes, kadakla na beses, dawa kita ngani, nagmamauot kita na maging complete, maging malusog, sa paanong paagi, sa pagtatrack kang sa tuyang health. Kaya kadakol ngunyan nagja-jogging, nag-e-exercise. As in, mailing nindo, minomonitor ninda ang sa tong pag-exercise. Halimbawa, may mga gadget na relo. Halimbawa, ako sa aldaw na ini, ang target ko, makalakaw akong 10,000 steps. Kaya lang, alas hapon ng maray, matapos ng aldaw, naka 2,000 pa lang ako. So, sisikapon kong maka 10,000. Di ba? Yaon yan sa relo. Kung pirang calories ang nawara sa imo pag naglakaw ka. Ano ang mga kakanon para magseksi ka. Ano ang mga exercise na dapat gibuhon mo tangani na maging makusog ka. Kaya ini ang pagdai mo siya na mimit, pagdai mo siya na kukomplete, dai mo siya na achieve, na frustrate ka. So kaya feeling mo maluya ka, tadai mo na abot ang sa imong goal. Ninhulita gusto mong maging makapangyarihan ka. Alagad, mga tugang, mahiling niya to ang sobrang doon sa pagiging makapangyarihan, makusog, nagtatao yan ng frustration sa sato. Pagday niya to, tinatawan doon ang satong kaluyahan. Taano? Sabi ni San Pablo, that is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties, for when I am weak, then I am strong. Pag-abot sa spiritual relasyon niya to sa mahal na Diyos, kay po ang ipahiling ta na kita maluya. Kay po ang ako unta na kita maluya. Magayon ang nadiskubre kan mga biblical scholars manunungod sa ideya kan pinakahuben. So nadangog na nindo ning istoryang ini, sa Biblia igwanin mga magturugang na kung saan ang pinakahuben o bunso, iyo ang nagiging successful, iyo ang nagiging sikat. Halimbawa si Cain, asin si Abel, ginada ni Abel si Cain. Mas marahay ang sakripisyo ni Abel. Si Ismael, asin si Isaac. Si Isaac, ang tinakwan pabor, asin si Ismael, nagselos. Yan. Si Esau, asin si Jacob, kambal sinda, pero si Esau ang nainot. Bunso si Jacob. Si Joseph, asin ang sayang mga tugang, dakol sindang magturugang, nainggit sinda ki Joseph, pinakabunso, tapadangat kang ama, ibinenta. Pero iyo ang nagyaman. Si David, asin ang sa iyang mga tugang. Si Marta, asin si Maria, ang istorya kang prodigal son. So ini, sabi ninda, ining inaapod na pinakahubin, istorya kang pinakahubin, sabi ka ini ni Carl Hung, sabi niya, ang satong personalidad, kinminaman ni obra kang duwang enerhiya, ang inaapod niya tong senior energy, asin ang child energy. Higwada kitang senior energy. Ang senior energy ini, saro siyang wise, prudent, calculating, minahiling mo na bago minalokso. Asin ang senior energy sa to, mahilig kita sa competition, mahilig kita sa kapangyarihan, sa success, asin responsibilidad. Asin kadakla na beses, mas dakol ang senior energy kan mga panganay na aki dahil natatransfer ang pagtaong responsibilidad kan mga magurang. Kaya sabi kayan, kadakla na beses ang mga panganay huri ng mag-agom or dai nakakaagom. Tasinda ang tinitiwalaan kan mga magurang pag-aling sa aki. O iyan, ika ang matua at asikasun mga atugang mo. So arog da kayan ang nangyayari. Permi kang paraaling sa mga kasunod sa imo. An mato ang tugang, matibay magparasugo. Yan. Masakit na mag-ako nin kasalan dahil siya ang matua, dapat ika ang bunso, nagahagad ning respeto. Ika nin hulit ta ika ang bunso, ika ang magsore
asin magdangog o magsunod. Samantalang ang child energy sa sato, sabi ka iyan ni Carl Hong, saro siyang adventurous, asin prone to commit mistakes, asin mas naghahanap ng chances, easy come, easy go, grabe ang enerhiya. Ang bunso, ang child energy sa to, matibay mag-cooperate at sin mahilig mag-celebrate. Kaya gusto perming kaugmahan, asin kadakol yanin, ang mga bunso dakol iyaning energy sa sainda. Ngunyan, sabi ni Carl Hong, pag ang sarong personalidad na ini, nangibabaw sa sato, gadan ang satong personalidad. O, kaya, mahiling mo, may mga taong sobrang seryoso, ay day na daw nga kita, kayang tagurang na ako. No. Pero kung gigiramdumon mo, ang nag-i-enjoy ka, itong nagtatao sa imong child energy, ay tapirti nga si Brailian, may garo na baga nga kami mga aki, urugmahon baga nga kami. Ayo. Ambot sabihin, ginagamit mo si sa imong child energy. So, sabi ni Carl Hong, ining mga apostoles, sining mga disipulos naghapot kay Jesus, nagsasapo sinda kang inaapod na senior energy. Mas grabe ang concern ninda sa kapangyarihan. Nag-iiriwal sinda kung isay ang matukaw sa tuo asin sa wala ni Jesus. Kaya, pinahiling ni Jesus ang sarong aki o hilingan nindo. Ang aking ini nagtitiwala. Mayong pagduda. Tiwalang-tiwala sa mga magurang. So, kaya, sabi ni Carl Hong, sa satong relasyon sa Diyos, tatawan tang doon ang inaapod niya tong child energy. Ako unta ang pagiging aki niya to, aki nin Diyos. Itong may kaluyahan kita. Pag hiniling taan mga aki, kadakol sindang kaluyahan. Pero kung hilingon mo, ang kaluyahan ninda, kapangyarihan. Iyo. Pag ang aki, baby pang maray, mayong kakayahan, pero kaya kakaiyan, sugoon, ika ang gibuhon tagahali ning diaper. Pag nag-ihi iyan, dahi pa kayan magsulog, gibon kakayang chaperon, ika pa ang tagabuka kang biruli kaiyan. Arog kayan ang kapangyarihan kang aki, huli kan sa iyang kaluyahan. So sa satuyang pagkabuhay, asin relasyon sa Diyos, sabi ni Carl Hong, mahalaga ining child energy. Itong kaya tang mag-let go sa mahal na Diyos. Itong kaya tang magtubod. Asin kaya tang magpakumbaba. Ang challenge sa satuya ni Jesus is to be young at heart. Maging huben, aki, ang satuyang mga puso. Ang problema sa kinabangon yan, ang basihan sa kinabangon yan, iyo ang kapangyarihan, ang success, ang kadakulaan. So kaya, pinahiling ni Jesus, ang aki, na kinakaipuhan na magpakumbaba. Dahil sa panahon ngunyan, sa sitwasyon, masakit magpakumbaba, masakit magsunod kung ika makapangyarihan. Dipisil mag-ako nin kaluyahan. Lalo na kung nakakanamit ka na nin kapangyarihan, masakit magpahunod. Lalong-lalo na pag ika naka-experience na ning domination. Itong ika ng perme ang sentro. Kaya mga tugang, pinahiling nin Diyos, pinahiling ni Jesus, sa kahadian nin Diyos, ang sukulan kang kaligtasan, bako ang kadakulaan, kundi ang kaluyahan, tanganing kita magpakumbaba, asin maging dependent sa pagkamuot sa grasya nin Diyos. Kaya ang selebrasyon kan Santo Niño, nagpapagirum sa to, kan karakter na dapat agwa kita para mag-ako kan grasya nin Diyos. Ang karakter ning kapakumbabaan, pagtitiwala sa Diyos. Ang karakter nin karahayan, asin bukas sa grasya nin Diyos. An magpakaaki sa ugali, bakong mag-isip aki. Sa paaging ini sa nakita, maliligtas, asin mag-aako kan grasya
nin kaligtasan, sa paaging ini sa nakita makakalaog sa kahadian nin Diyos. Kaya po ang selebrasyon kan Santo Niño, nagpapasabot sa to, kan kapakumbabaan nin Diyos, na nanitaho asin nagadan sa krus. Giromdumunta, ang Santo Niño, day nagtapos sa pagiging aki, kundi ini nagtapos sa kagadanan sa krus. Matindog ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan. Pinadarakan Ama ang sayang bugtong na aki sa kinaban, tanganing maging sa tuyang kaligtasan asin katuninungan. Mamibi kita sa iya, na mailadawan ta ang pagkanitaho ni Kristo sa satuyang buhay. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan padago sa maghigos, sa pagpalakop sa gabos na banwaan, kan kaugmahan kan pagkanitawo ni Kristo, an paraligtas asin para tubos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga kahimanwa sa kinaban, mayaman o dukha, Kristiyano o bakong Kristiyano, magtarabang para sa karahayan kan gabos, urog na kan mga kaakian sa bilog na kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga magurang asin mga kaakian, kan sa tuyang mga familya, magdanay na maimbod sa saindang mga katungdan, sa pagpauswag kan buhay asin kan pagtubod, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin mga biyadi, urog na sa mga kaakian, dai mawaraning pagsarig sa pagkamuot kan Diyos, na nanitawo para sa kaligtasan kan gabos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan nyatong mahal sa buhay, magkamit kan danay na karangahan, sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, himatiyaan sa muyang mga pamibi, tanganing padagos kaming mag-ugma sa imong dakulang pagkamuot na ipinamati mo sa mo, kan isinubol mo ang sa imong bugtong na aki na nanitawo, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Asin kagtao nabo sa diri mo, kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan, kapos malaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo sa
dahil mabilang ng mga biyaya. Mga tindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tangani ang sako, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. O Diyos, na sa mong kaglalang, nagdudulot kami kan mga balaog nin arak asin tinapay, sa pagrumdom kan pagkaaki kan bugtong mong aki, an sa mong pagdulot maging sakrifisyo niya, na nagdaranin kapatawadan asin katuninungan sa kinaaban, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nagbanaag ngunyan sa ronghong lunan, na nagdara kan sa muyang pagtubos. Takan-an sa mong kaluyahan, inako kan sa imong tataramon, an magagadanon na pagkatawo. Bako sa nang naging danay na kagalang-galang, kundi sa makangangalas na pakisumaro, kami ginibuman kaining magdanay sagkod paman. Kaya kairiba kan mga koronin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni manawag mo. Anangin asin daga, manokan sa imo kamulawayan. Wasana sa kaitaasan, pangalan na inaliglig, sa ngaran kan kagurangnan. Wasana sa kaitaasan. Maluhod ang gabos. Kagurangnan, ikanang gad an banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Kan siya sa rogari niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon hindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaret
Kaya kami na nagrurumdum, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Si Ringman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pangalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong katanon sa araw-araw, itaong mo sa huyaon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin aray kami pagdarahas sa sugo, ngunit agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang namurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinataw ko sa Indo, hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, maheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan inabang. Awi kami in katuninungan. Malood po ang gabos. Uya an kordero kan Diyos, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alakad magtaram ka sana, asin sa kong kalag maumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa pagintulang, na ipinatoninom, nagsiya sa naghapot, an ika namigbidan, nasabotan ang namatean. Ikapalan kagurangnan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangnan, ang makakapano.
may liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mauto sa imo. Matindog po. Mami, bi kita. Mamomoto na Ama, pinabasok mo kami sa bangkete, sa kamawan kan aki na namundag sa birhen. Namimibi kami na mag-uswag sa kadunungan, asin magtalubo aroal daw sa pagtubod, asin sa mga gibong pagkamuot. Tanganing makapagayagaya kami sa imong atubang, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin pasalamatan niya, tuan sa tuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father Darius Romualdo. Thank you, Father. Ang sa tuyang Mass Offerer, Shirley De La Viña and family. Salamat po. Ang mga akolito, nagbasa, asin sa tuya gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Palakpakan natin. Pasalamatan man yato ang sa tuyang collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ni Banwaan na madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang misa ni Banwaan sa Facebook, live streaming asin YouTube. I-search lang po Misa ni Banwaan. Sa tuya pong i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyonan kami ng Diyos na mga kamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukmunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang tinapahay na nagpaso, ang murahon nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin tinakman, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukon niya.